Azul, azul, ssarameɣ la vidéo-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akken i tettwalim, ass-agi ad nexdem abeɣrir neɣ taḥbult n tmellalin, kul yiwen amek i s-yeqqar. Dagi nekki lmeqli-inu tettawi sebɛa tmellalin, rẓiɣ sebɛa tmellalin ar usaladi-agi. Ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin timeqqranin n sskeṛ, ciṭuḥ la vanille, bac ad treyusi teḥbult-agi n tmellalin neɣ abeɣrir. Ilaq ad tregwimt akkagi s le batteur alamma i d-ixdem akkenni am la mousse. Et ensuite, ad nɛeddi ad s-nernu tlata tɣenǧawin-nni timeqqranin n zzit. Ad nerwi daɣenni, akkagi akken i tettwalimt di la vidéo, ilaq ad kent-id-texdem am la mousse. Dagini ad s-nernu sebɛa tɣenǧawin-nni timeqqranin n lfarina, semḥewt-iyi. Ad s-nernu tacekkart-nni la levure chimique n 11 gram. Ur nettett ara lmelḥ, bien sûr. Dagi lfarina-nkent ilaq ad tt-tesɛeddimt di tɣerbalt. Ad tt-nerwi akkagi s le fouet, s leɛqel, am akken ad txemmemt la génoise. Hatay. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli-inu, rniɣ-as snat tɣenǧawin n zzit, rriɣ-tt ad teḥmu. Ilaq ad tili lmeqli-nkent teḥma mliḥ. Hatay, ad ɛeddiɣ ad smireɣ le mélange-nni ɣer daxel. Dagini, ḥadremt, ḥadremt. Dagi ilaq ad tesneqsemt mliḥ i lgaz, ad tɣummemt. Ilaq ad tt-tɣummemt, am akken ad tessewwemt lmeskučču daxel n lfur. Kif kif. Ad tḥekmemt i lgaz, ad tt-tɣummemt, ad tewwi s leɛqel, s leɛqel, i en même temps ad d-tali. Mi twalamt akken sufella tekkaw, ad teṭṭfemt taḍebsit, ad s-dehnemt s zzit, ya tɛeddimt ad tt-id-qelbemt akken i tettwalimt. Xemmeɣ-as zzit i tḍebsit-nni, wakken ma ad tt-id-qelbemt akkagi ur tettenṭaḍ ara teḥbult-nni n tmellalin neɣ abeɣrir ɣef tḍebsit-nni. Atan ad d-tewwi lǧiha-nni nniḍen, akken i tettwalim, tewweḍ-d, teffeɣ-d d tazeggaɣt. Hatay. Dagini ad ɛeddiɣ ad tt-bḍuɣ. Ma tebɣamt ad tessewwemt leryaf-nni, rremt-tt akkagi tura lmeqli bac ad tessewwemt akk leryaf-agi ad uɣalen d izeggaɣen. Ma ulac ad tt-teǧǧemt akkagini akken i tt-xedmeɣ nekkini. Dagini d ṣṣbeḥ, xedmeɣ-tt-id i lqahwa n ṣṣbeḥ, wala akken i d-teffeɣ am l'éponge, teffeɣ-d d taxfifant. Dagi ad s-rnuɣ ciṭuḥ tamemt sufella, neɣ ma ur tḥemmlem ara tamemt, ǧǧet-tt akkagi, ččewt-tt akkagini. Hatay. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo. S tezmert-nwen.